2020 anthu ena anapanga mgwirizano akhala kuyendera limodzi zaka zonsezi. Katundu amakwera mtengo kwa palibe chimodzi mwezi pa 9 chinabwera poyera ndi kudzudzula. In fact, osamayamikira ntchito zabwino za Dr. Lazarus Chakwera. Pamene Amalawi amavutika, Saulos Chilima anakhala chete. In fact, amamvana kwambiri ndi Dr. Lazarus Chakwera. Nderero tikudabwa a UTM akunyoza Mutharika ngati kuti Mutharikawo ndi amene anawatuma kuti apange mgwirizano. In fact, UTM ndi imene afuna alliance pofuna kuthana ndi Mutharika. Anali bita ndi DPP for no reason. Leronso masapota a UTM ali bita ndi Chakwera for no reason. Akuluakulu sitinganene zakukwera kwa Katundu without Chilima ndi Joyce Banda. Sitinganene za mavuto alero osatchula PP, HRDC ndi UTM. Pamene amalonjeza Ferezo Chipa amadziwa kuti adzakhala vice president. Ndiye musasinthe lero nkumanena kuti iyayi sana president. Mu 2020 Amalawi anamvera mabodza. That is why anavotera Dr. Alliance. By the way, tinali naye zaka 4 zonsezi. Sugar, mapasipoti, mafuta, fetereza, amakwera iyeyo alipo. Anankhapo chani ngati fana kuganizapo? Akuluakulu ndizoona tikulira mali wa Chilima ngati mmodzi wa Malawi. Komabe, apart from that, he is responsible for the suffering of people right now. Zimadabwisa kuona UTM ikupanga blame MCP. Zaka 4 zonsezi munali kuti? Mwachisanzo, nduna ya ntchito anali wa UTM anapereka 1 million jobs.